Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Kamu makannya apa? Kangkung. Saya makannya apa? Ayam. Ada ayam goreng, ada sendal goreng, semuanya digoreng. Seneng banget nih kayaknya. Abis dapet arisan, Bang. Ada Neng Rinjani. Biasa kalau seneng begini abis cair. Apanya yang cair, Bang? Otak saya cair. Ya lemburan lah, cair. Oh iya, Bang. Bang Jalinya ada, Bang? Kalau gua kata ada, ntar Jali deket lagi sama dia. Gua bilang nggak ada aja dah. Kagak ada Neng Jali. Dia lagi ke pasar di Bumbu. Kira-kira pulangnya lama nggak, Bang? Kemungkinan besok baru pulang, Neng. Emang ada apa gerangan nyari Jali? Saya mau minta tolong pasangin gas, Bang, di kontrakan. Ya udah, besok saya bilangin Jalinya dah. Mang, bantuin bikin bumbu sini. Ya ilah, dia pakai teriak. Emang gue lagi ngumpetin. Loh, itu bukannya suara Bang Jali ya? Bukan, Neng. Itu suara karyawan di sini. Emang rada mirip suaranya. Jadi kan suaranya pasaran, Neng. Cepet 3. Oh, ya udah Bang kalau gitu. Saya permisi. Hampir aja ketahuan. Pokoknya Jali jangan sampai ketemu sama Neng Jani lagi dah. Bisa-bisa sakit hati lagi Rika. Mang, cepetan bantuin sini. Iya, dia kumis diskon. Ada bidadari tak bersayap. Habis dari mana mau kemana, Neng? Saya habis dari warung Bang Jali, Bang. Jangan sering-sering ke warung Jali, Neng. Emang kenapa, Bang? Warungnya Jali banyak penunggunya soalnya. Ada medi sungkem, medi dolai, sama medi goden. Ah, masa sih, Bang? Iya bener, Neng. Masa gua kalah ilmu sama Jali? Iya, Bang. Di sini ada tukang servis kipas angin nggak ya, Bang? Kalau soal servis menservis, abang jagonya, Neng. Jangankan servis kipas angin, servis Neng Jani juga abang bisa. Wah. Udah yuk, abang servisin kipas angin nah. Bukan kipas angin yang rusak, Bang. Tapi nggak saya habis, Bang. Ya, terus ngapa nyari tukang servis kipas angin? Ya, siapa tahu abang tukang servisnya bisa masangin gas. Ini gue suka nih, cewek yang susah ditebak. Yaudah, ayo abang pasangin gas. Yaudah, ayo, Bang. Gue kagak bisa lagi masang gas. Seumur umur kagak pernah gue masang gas. Bagaimana nih ya? Jalanin aja dulu dah. Gimana, Bang? Udah bisa belum? Kayaknya gasnya rusak ini, Neng. Emang ada gas yang rusak, Bang? Jangankan gas, hati aja juga bisa rusak, Neng, kalau diduain. Ih, apaan sih, Bang? Sebenarnya abang bisa nggak sih pasang gas? Bisa lah. Jangankan masang gas, masangin cincin di jari Neng Jani juga abang bisa. Wah. Kebanyakan gombal abang dari tadi. Ya, namanya juga jomblo, Neng. Ya udah, abang panggilin tukang servis gas dulu ya. Tuh, udah gue pasangin. Masang gas aja kagak bisa lo. Bukannya nggak bisa, tapi gue nggak terbiasa, Wer. Di rumah gue kan pakai kompor listrik semua, Wer. Tompel lu listrik. Makasih ya, Bang Doer. Iya, sama-sama, Jani. Jangan terima kasih ke Doer, Neng. Dia nggak pantas dapat ucapan terima kasih. Yang pantas abang nih. Kan abang yang nolongin Neng Jani. Lu mah kayak pahlawan kesiangan, Uk. Kalau kagak bisa masang gas, bilang. Jangan segala gas orang dikata rusak. Makasih juga buat Bang Kauk, udah mau bantuin. Iya, sama-sama, Jani. Kalau ada apa-apa, telepon abang aja ya. 0812 6969 6969. Sampai besok 69. Lagian siapa yang minta nomor lu? Pede boleh, Uk. Tapi sadar diri juga penting. Kek kek kek. Jangan songong wer sama kakak. Ntar gue bilangin babe lu. Main ngadu dah kayak bocah. Udah ah, gue mau mandi dulu. Pantes bau terasi dari tadi. Yaudah, kalau gitu Kauk juga mau ngopi dulu ya. Sampai bertemu lagi di lain waktu, Rinjani. Iya bang. Kok orang di sini aneh-aneh ya? Kayak alien. Hihihi. Ing, kira-kira orang kayak gue pantas nggak mencintai? Maksudnya orang jelek kayak lu gitu? Emang gue jelek, Ing? Jelek sih kagak, cuma kurang ganteng doang lu. Emang apa lu ngomong begitu? Kayaknya gue terjebak di puncak Rinjani, Ing. Seketika mata gue enggan berkedip menatap keindahan Rinjani. Lu ngomong apa ke kumur? Kagak jelas banget omongan lu. Gue jatuh cinta, Ing, sama Rinjani. Rinjani siapa? Rinjani yang ngontrak di Doer, Ing. Emang cakep apa dia? Wah ilah, Ing, bukannya cakep lagi nih mah, tapi bodoh inten. Matanya indah kayak bola bekel, bibirnya seksi kayak Mulan Jamila, tatapannya meluluhlantakkan pandangan, Ing. Pokoknya sempurna dah. Manusia kagak nih sempurna, Ok. Tetep aja kentutnya bau. Kayaknya sih kentut wangi, Ing. Yelah, pasti ada kekurangannya, Ok. Manusia diciptakan saling menutupi kekurangan dengan kelebihannya, Ok. Berarti gue cocok apa kagak sama Rinjani? Gue kan banyak kekurangannya, dia banyak kelebihannya. Jadi kelebihan dia bisa menutupi kekurangan gue ya, Ing. Setelah lu aja deh. Lah, lu mau kemana? Pengen berak. Mules gue denger omongan lu. Wah, kaku gitu loh.